Dewch ni weddio. Diolch yn y ti o ddew am y fraint unwaith eto cael dod ger dyfron i ni'n cyflwyno'n hoedfa eithofal, tyrd i'n plith tywalt ysbrydon, a ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso gwasanaeth ar ôl yr hoedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Gech atgoffa am y gynhadledd haf yn ystod yr wythnos fe fydd na oedfa Gymraeg ar pnawn dydd Iau. A fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Felly, Gorffennaf y 5:25, 5:20 o'r Orffennaf am hanner awr 4 Emynau Capel fydd ein oedfa pregethu Cymraeg. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad i ni aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 30 o cenwch fawl i'r arglwydd a ddeiar fawr i gyd. Emyn rhif 30. Darlleniad o ail epistol Paul at Timotheus ar ail benod, 2 Timotheus penod 2, gyda dechrau darllen yn adnod 19. Eithir y mae cadarn sail Duw yn sefyll a chanddo'r sel hon, yr arglwydd a edwyn yr rhai sydd eiddo ef. Pob un sydd yn enwi Crist y madawed oddi wrth anghyfiawnder. Eithir mewn tŷ mawr nid oes yn unig lestri o air ac o arian, ond hefyd o bren ac o brydd, a rhai i barch a rhai i amarch. Bynnag yn hynny a'i glanhao ei hun oddi wrth y pethau hyn, e fe a fydd yn llestr i barch, wedi sancteiddio ac yn gymwys i'r arglwydd, wedi ddarparu i bob gweithred dda. Ond chwantau ei ieuenctid ffo oddi wrthynt a dilyn gyfiawnder, ffydd, cariad, tangnefedd gyda rhai sydd yn galw ar yr arglwydd o galon bir. Eithir gochel ynfyd ac yn anysgedig gwestiynau gan wybod ei bod yn magu ymrysonau. Ac ni ddylai gwas yr arglwydd ymryson ond bod yn dirion wrth bawb, yn athrawus, yn ddioddefgar, mynadd fwynder yn dysgu'r rhai gwrthwynebus i edrych a roddo Duw iddynt hwy rhyw amser edifeirwch i gydnabod y gwirionedd, a bod iddynt dyfod i'r iawn allan o fagl diafol, a rhai a ddelyd ganddo wrth ei ewyllus ef. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron, yn diolch am bob un cyfle ein bod yn gallu galw ar denw, yn gwybod bod gwrandawiad a bod na dderbyniad gan ein bod yn dod trwy rhinweddau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod
yn ein pechod ac eto yn dod yn sicrwydd ein bod wedi derbyn yr rhodd o gyfiawnder, y wisg o berffeithrwydd sydd yn ein gorchuddio ni'n llwyr, ein bod yn gallu sefyll o'r flaen, fel rhai sydd yn bir, ac eto o Dduw, nid yn bir yn ein bywydau dyddiol, i ni'n mor ymwybodol, ein bod yn crwydro yn dadl di lawr, nad ydyn ni'r hyn dylsen ni fod, ac o Dduw yn aml iawn, i ni ddim yn dod yn agos at yr hyn y dylsen ni fod, ond i ni yn diolch ein bod yn gallu dod yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ei fywyd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad, yn ei rhinweddau ef, ein bod wedi'n gorchuddio'n llwyr a'i gyfiawnder ef. Ac felly o Dduw, mae'r hyder yna, mae'r cydernid, mae'r sicrwydd yna wedi'r rhoed i ni, ein bod yn gwybod, ein bod yn gallu dod at Dduw sydd yn dad i ni, dy fod yn gofalu drosto, dy fod wedi darparu iachawdwriaeth ar ein cyfer, dy fod wedi rhoi'r rhodd o ffydd ni i ymddiried ac i gredu. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch y byddi di gyda ni bob cam o'r ffordd trwy gydol taith bywyd. Beth bynnag yw hyd ein bywydau, y byddi di gyda ni tan bydd ffydd yn troi yn olwg ac yn cael dy weld wyneb yn wyneb. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr holl fendithion sydd yn eiddo i ni. A gad i ni ymdrechu o Dduw i fyw bob eiliad i dy ogoneddu di. Rho'r nerth i ni, rho'r awydd, rho'r nerth, rho'r gallu ni fod yr hyn dylsen ni fod o Dduw. A byddwn ni yn dwi'n clod i'th enw di yn y ffordd i ni yn byw. Maddau ni am ein crwydro cyso, maddau i ni ein bod yn dy adael di lawr dro ar ôl tro. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni yn ystod yr oedfa yma i ddyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist. A bydde ti yn dod lawr ein plydd. Gad i ni wybod y fod yma gyda ni, bach ein nifer, y bydde ti yn presennoli dy hun mewn ffordd nad ydyn ni yma wedi brofi o'r blaen. Ond o Dduw, i ni yn cyflwyno'r wlad gyfan i ddofal di, yn gweddio y bydd yr holl wlad yn gallu tystio ein bod yn profi o'th bresenoldeb. Gad i ni brofi unwaith eto, ymweliad o ddifri, a bydde di yn gweithio yn rymus o un pen o'r wlad i'r llall. A byddwn ni yn gallu gweld newid yn dod. A dim ond ti sydd yn gallu peri y fath newid o Dduw. I ni yn gweddio a bydde di yn dod lawr yn nerth yr ysbryd glân, ac y bydd yna waith mawr yn digwydd ac yn cychwyn. I ni yn gofyn o Dduw a bydde di yn bendithio ni yma yn yr oedfa hon heddi, a bydde di yn diogelu ni rhag yr un drwg, cadwa yr un drwg i ffwrdd. Yn gofyn i ti nerthu ni i geisio dy wyneb di. Ni'n cyflwyno bob oedfa i ddofal di, yn meddwl yn arbennig am y gynhadledd haf, am y pregethu fydd yn digwydd, am y cymdeithasu. Yn gofyn o Dduw a bydde di nawr yn amddiffyn ni ar gyfer yr wythnos honno, ond yn ystod yr wythnos yn arbennig, i ni yn gweddio y bydd yna gyffyrddiad o'r nef. Ac yn meddwl am ein hoedfa Gymraeg, o Dduw, yn meddwl mor drienus yw sefyllfa'n gwlad, mor drienus yn meddwl am ein dinas ni yma, degau o filoedd o Gymru Cymraeg yn y ddinas. Ac eto o Dduw, i ni'n gwybod yn y gorffennol, pryn yw'r diddordeb. Bron iawn dim yw'r diddordeb i ddod i geisio dy wyneb ac i rhoi awr i ddod i di, i gannu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw. Ac o Dduw, i ni yn gweddio y cawn weld newid, y bydd yna rhai yn y dinas yma ar awydd i ddod i weld ac i ddysgu mwy am dy bethau di. O rhodd disgwyliadau mawr i ni ar gyfer bob oedfa o Dduw. A byddwn ni'n dod i'r bob oedfa ac yn gweddio y bydde di yn gweithio ac yn dwy'n yn eidiau trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Tyrd, gwna'r pethau mawr yma, i ni ddim yn gallu dylanwadu ar neb o Dduw. Dim ond yr ysbryd glân sydd yn gallu gwneud hyn. Felly tyrd, gweithio, bendithia, diogela ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Byddwch chi'n ei ganu Emynau 197, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. 197 gen i sefyll i'w chanu. Byddwn testyn o 2 Timotheus, yr ail benod, adnod 19. 2 Timotheus 2, adnod 19. Weithiau y mae Cadarn sail Duw yn sefyll, a chanddo'r sel hon, yr arglwydd a Edwin, yr rhai sydd eiddo ef, a pob un sydd yn enw Crist y madawed oddi wrth anghyfiawnder. Nawr oedd angen hyn ar Timotheus. Yn sicr, yr oedd angen y geiriau yma o galondid. Fel, mae dal yr un mor berthnasol ac angenreidiol i ni heddi. I ni'n gweld yn yr adnod gyntaf o'r benod. Tydi gan hynny fy mab ymnertha yn y gras sydd yng Nghrist Iesu. Dyna'r neges sydd angen. Does dim cwestiwn amdano fe. Does dim amheuaeth bod angen calondid fel hyn, ond does na. Dwi ddim yn cymryd lot i weld pam bod angen calondid fel hyn. Unrhyw le lle mae'r efengyl yn cael ei phregethu'n ffyddlon yn yr oes hon, gan amla, gan fwyaf, ychydig bach yw'r niferoedd ac mae'n reit ddigalon i'r olwg gyntaf. Dwi ddim yn llenwi chi gyda rhyw frwdfrydedd sydd gan y byd gyda'r niferoedd. Dod i'r oedfa ac ni'n gweld adeilad fawr fel hon. Ac efallai'n dod mewn i'r adeilad ac yn gweld nifer mor fach i ni. Ac allech chi ddychmygu petai'r apostol Paul yn byw. Mae angen pobl fel Paul yn does. I ddod i roi rhyw gair fach o gysur a rhyw galondid i ddyfal barhau. A dyma math o beth sydd fan hyn. Yw i ddyfal barhau ac i sefyll, bod yn edrych mor dywyll. Ond mae yn edrych yn dywyll, ni ddim yn ddigalon fan hyn, achos ni'n gwybod bod Duw yn sofran. Ond mae yna adegau, ac dyma beth oedd angen, tydi gan hynny fy mab, ymnertha yn y gras sydd yng Nghrist Iesu. Mae yna gymaint o angen i'r Cristion
i ymnerthu, i'r gwas yr arglwydd i ymnerthu, i'r Cristion i ymnerthu, i fod yn gryf, i beidio digaloni. Mae mor hwydd. Mae mor hwydd. Dwi'n siŵr bod yna rhai yn meddwl, o na, dydy gweision yr arglwydd ddim yn mynd i ddigaloni, achos maen nhw wedi cael ei galw i'r dasg, a maen nhw'n gwybod beth sy'n o'i blaen. Mae hwnna'n eitha gwir. Ond mae dal yn waith anodd a digalon pan chi'n gweld dim diddordeb gyda'r mwyafrif llethol yn ein dinas ni. Dwi'n yn siŵr faint o Gymru Cymraeg sydd yn y dinas hon. Byddwn ni'n tybio bod dros 100,000 o Gymru Cymraeg. A petai'r gweddill o bobl sydd yn fodlon cyfaddau bod nhw'n siarad Cymraeg, byddai'r niferoedd yn fwy hefyd. Falle ddim yn fodlon dweud bod nhw'n gallu siarad yn rhugl. Miloedd ar filoedd o Gymru Cymraeg yn y brif ddinas. Ac eto, dim awydd i ddod i oedfa. Dyna'r sefyllfa, mae'n ddigalon yn diwedd. A petai na rai sydd â diddordeb, ac falle, yn meddwl am yr ieuanc ac yn y blaen, yn dod i'r brifddinas, i'r coleg, faint byddai eisiau dod i oedfa lle mae yna bregethu'n digwydd. Gan amlaf y fydd yna awydd i fynd i oedfa lle mae yna rhyw fath o sêl bendith ar fydolrwydd mewn addoliad ac mewn bywyd. A neb yn cwestiynnu'r peth. Felly, peidiwch sicr a mynd i wrando ar oedfaon fel hyn. Mae'n reit ddigalon yn diwedd. Mae'n druenus. Dim syndod tydi gan hynny fy mab ymnertha yn y gras sydd yng Nghrist Iesu. Cadw dy lygon ar yr arglwydd Iesu Grist a derbyn dy nerth ohono fe. Paid a gadael i'r sefyllfa dy ddigaloni di. Adnod 3, tydi gan hynny goddef gystydd, megis milwr da Iesu Grist. Mae Paul yn gwybod beth sy'n o'i flaen. Mae Paul yn gwybod pa fath o siomedigaethau sydd yn mynd i fod o flaen Timotheus, ac mae'n dweud wrtho fe, mae rhaid i ti cadw dy olwg ar Grist, mae rhaid i ti ymnerthu wrth wynebu'r treialon sydd o dy flaen di fel Cristion, ond hefyd fel gwas yr arglwydd. Bydd fel milwr da Iesu Grist. Mae roth o sefyllfa lle chi ddechmygu fel milwr. Petai milwr yn mynd i flaen y gad a gweld y fyddin draw fyna a fe yw'r unig milwr. Dyna'r sefyllfa, mae mor druenus yna. Allwch chi gweld cannoedd ar gannoedd o'r gelyn fyna gyda'r gynnau a'r tanciau, a'r bomiau yn barod, a'r cleddyfa, pob math o declynau erchill i lad, a maen nhw gyd fyna o'ch blaen chi, ac i chi na fel milwr, ac yn sefyll ar ben eich hun. A'r draeth allwch chi ddychmygu. Wedi glanio, a chi'n gweld nhw gyd, mae'r darluniau yn eich pen fi'n siŵr. A mae chi yw'r unig filwr. Ond mae e'n fwy truenus yn y wlad hon. Mae'r sefyllfa yn druenus, ac felly mae Paul yn gwybod, Timotheus, i ti'n mynd i wynebu pob math o broblemau ac unigrwydd ac ymosodiadau, a mae'n dweud ymnertha yng Nghrist, bydd yn filwr da i'r diwedd. Mae bywyd y Cristnogol yn sicr yn frwydr. Ac mae mor bwysig deall hyn i'r saint ac hefyd y ceisio. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Dyma gyflwyniad i neges i bobl sydd yn ceisio fod yn Gristnogion, a byddwch chi'n meddwl, wel, dwi'n ddim yn ddechrau da iawn. Ond mi fyddwn ni'n dadlen wahanol, achos i ni'n cael rhybydd yn Luc 14 adnod 28. Canis pwy ohonoch chwi a'i fryd ar adeiladu tŵr, nid eistedd yn gyntaf a bwrw'r drail, a oes ganddo a'i gorffenno, os digon ganddo i orffen y dasg. Rhag wedi iddo osod y sail ac heb allu ei orffen, ddechrau o bawb a'i gwelant ei watwa'r ef, gan ddywedyd y dyn hwn a ddechreuodd adeiladu ac ni allodd ei orffen. Edrychwch yn gyntaf oes digon o arian, oes digon o nwyddau gyda chi orffen adeiladu'r tŵr, cyn dechrau. Mor bwysig yw deall hyn i'r Cristion, mwyn cael saint iddo fel barhau. Ond i'r ceisiwr gwrandewch ac ystyriwch y cyfan beth yw'r efengyl a beth yw'r gost. A dydyn ni ddim yn twyllo pobl trwy denu nhw mewn gyda gwahanol fwydydd ac adloniant a dawnsfeidd a pob math o bethau mae'r eglwys fodern yn denu pobl mewn, ac yna ni twyllo nhw i wneud rhyw broffes, ac yna ddim yn dweud wrthyn nhw beth yw'r gwir efengyl, a ddim yn dweud wrthyn nhw beth yw'r gwir safiad.
Ac yna am hen tipyn, os down nhw wyneb yn wyneb ar gwir Efengyl, maen nhw'n gweld mae'r gost yn ormod. Felly mae angen i ni wybod yn does y darlun llawn. Ond mae yn y darlun llawn i ni'n gweld y fath galondyd sydd yna i'r saint i beidio digaloni. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y Sylfeini Cadarn sydd gan y Cristion. Yn ail, eiddo'r arglwydd ac yn olaf cyfrifoldeb y Cristion. Wel, yn gyntaf Sylfeini Cadarn. Eithir, y mae cadarn sail Duw yn sefyll, a chan o'r sel hon, yr arglwydd a Edwin, yr rhai sydd eiddo ef, a pob un sydd yn enwi Crist y madawed oddi wrth anghyfiawnder. Mor bwysig yw cofio hyn sydd yn wir am safle'r Cristion. I'r byd sydd, falle'r ceisiwr, y pechadur sy'n ceisio, sydd am ddod yn Cristion, mor bwysig yw deall yr holl ddarlun. O'r cychwyn, dydyn ni ddim yma i dwyllo neb. Dydyn ni ddim yma i wneud i bobl feddwl bod eu holl broblemau yn mynd i ddod i ben pan y maent yn dod yn Gristnogion. Dydyn ni ddim yn dweud unrhyw beth o'r fath, ond beth i ni yn dweud, mae pob ateb yma yn yr Efengyl. Mae pob un o'ch anghenion chi yn derbyn ateb yn yr Efengyl. Dwi'n mynd dweud bod yn cael gwared ar broblemau bywyd, ond mae'n dweud mae'n atebion i bob un sefyllfa. Felly gwrandewch ac ystyriwch. Efallai bod yna rai meddwl mae gwan, mae simsan yw y ffydd Gristnogol, ac mae e'n edrych felly, ond yw e? A petai chi am roi darlun o gwendid y ffydd Gristnogol i'r lygad allanol, byddwch chi siwr o fod, petai'r BBX yn dod, neu'r rhyw bapur newydd lleol, neu byd eang sydd yn mynd ar draws o wlad i gyd yn dod, ac eisiau gwneud rhyw erthigol, eisiau dangos gwendid y ffydd Gristnogol i'r lygad allanol, efallai byddwch chi'n dweud, dewch i'r oedfa tynnwch lun. Drwchwch arno ni. Llon llaw mewn adeilad anferth. Yn edrych mor simsan. Yn edrych mor wan. Efallai rai sy'n newydd ddod i gredu, efallai, sydd yn gwneud proffes, mae yna beryg ond oes. Petai rai sy'n newydd wneud proffes yn dod i oedfa ac yn meddwl, wel, yn dechrau teimlo yn ddigalon, a falle bod nhw'n dechrau meddwl, falle fyddai'n ildio, falle fyddai'n syrthio, edrychwch pa mor wan yw nhw. Does dim lot ohonyn nhw. Ofni na fyddant yn dyfalbarhau hyd y diwedd. Ac hyn wrth edrych o'i cwmpas nhw ac yn gweld pryn yw'r capeli lle mae yna fawr neb yn mynd yna. Os oes yna gynulleidfa o 15, mae yna le i lawenhau. 20, chi'n meddwl chi wedi cael torf. 30, mae yna ddathlu diri. Ac yna chi'n gweld rhyw gyngerdd yn y stadiwm ar nos Sadwn gyda 80-90 mil o bobl. Ewch chi lawr stryd Caerdydd a mae pob un tafarn yn gorlifo. Dim arian gadw nhw, ond maen nhw'n gwario 30, 40, 50 pint ar ddiod ar nos Wener a nos Sadwn. Mae rhaid nhw giwio tu fas, i'r tafarnder clybio nos, i ddod i mewn, ac os oes na gyngerdd i'r Cymru Cymraeg, os oes na gyngerdd Cymraeg yna, yr un yw sefyllfa, fi na cywio diri ti fas, ond dewch i pregethu y peth fwyaf pwysig ar wyneb y ddeiar yma, yr un sydd yn sôn am dynged yr enaid, hyd tra gwyddoldeb, yna i ni'n gwybod mae yna ddigonedd o le yn yr adeilad yma, ac fydd dim un cyw ti fas ar bnawn di Sul. Ac mae'n eich i feddwl sut mae'n bosib dyfalbarhau. A mae hwnna, y digalondyd, mae hwnna dim ond wrth edrych arno ni. Ac yn gweld ein gwendid, ond yna mae'r ymosodiadau'r un drwg y frwydr ysbrydol. A mae Satan yn dod ac mae'n sibrwd ac mae'n dweud, oeddech chi ddim yn credu bod y fath beth ac addac Efa a neidr. Chi ddim yn credu bod na dragwyddoldeb, a bod na enaid, a bod na ddiw. Chi ddim yn credu neu chi. Achos mae'r ysgolion yn dysgu a'r colegau yn dysgu bod na rhyw ffrwydrad mawr wedi digwydd a bod ar hap a damwain
fod popeth wedi glanio mor anhygol wedi creu byd o brydferthwch a rhyfeddod. Hapa damwain oedd e. Ac o ble dath y ffrwydrad yn y lle cynnar, sy'n mateb dyn nhw yna. Ac yna, fod na fwn ciod yn datblygu dros amser i gallu siarad a gallu adeiladu ac yn y blaen. Ac i chi'n eistedd yna ac yn meddwl, wel, ie, mae yna bwynt yn hynny. Ie, allai weld. Falle bod rhywbeth tebyg rhwng y mwnciod. Falle bod e, falle mae rhyw ffrwydrad oedd e wedi'r cyfan. Mae eisiau mwy o ffydd i gredu'r fath pethau ffôl a hynny, ond eto i gyd mae Satan yn dod ac mae'n dangos, drychwch, mae pawb yn credu hyn. Mae'r prifysgolion i gyd yn credu hyn. Mae'r syllabus yr ysgolion i gyd yn dysgu hyn. So pam i chi'n credu'r fath beth, ac yna mae'r Cristion ifanc efallai yn teimlo'n simsan ac yn meddwl, sut fedrai barod yn y diwedd? Sut fedrai fod yn Gristion yn yr oes hon? Ac yna mae'n gweld gai athrawiaeth yn dod mewn i'r eglwys. A dyma beth oedd y Cristnogion yr eglwys fore amser Timotheus yn ei wynebu. Yr oedden nhw'n gweld athrawiaethau yma'n dod yn raddol mewn i'r eglwys ac yr oedd yr gai athrawiaeth yn dylanwadu ar yr eglwys. Ac o'r oedd Paul yn gwybod, ac oedd Timotheus yn gwybod, bydd yr rhai wedi dechrau ofni gweld yr ddysgeidiaeth anghywir yn cael ei dysgu fe yn yr eglwys. Ac oedd yn gwybod fydden nhw'n dechrau amau ei ffydd. Dechrau amau ac yn cwestiynu. Bydd yr rhai wedi ofni, bydd y gai athrawiaethau yn dinistrio'r eglwys. Na fydd yr gwir eglwys yn gallu goroesi y fath fygythiad. Ac yn dechrau meddwl, does dim dyfodol. Efallai byddwn nhw'n ofni hynny. Yn sicr yr oedd gwrthwynebiad yr un drwg yn corddi'r dyfroedd yno yn yr eglwys fore. A byddai erledigedd hefyd, yr erledigedd llym i wneud proffes gallan ddisgwyl bygythiad i'w bywydau hyd yn oed. Ac roedd hwn yn ei hofni nhw, falle'n gweld mam a dad yn cael ei taflu i'r llewod neu'n cael ei llosgu ac yn meddwl, sut fedra i wneud proffes? Sut fedra i? Rwy'n fel fi, dwi ddim yn gwybod lot, dwi ddim yn deall lot, ac yna fi'n gweld rhieni, fy ffrindiau gorau newydd cael ei lladd, a fi'n gweld gai athrawiaeth yn dod mewn yr eglwys, a maen nhw'n dysgu pethau sydd ddim beth o'n i wedi dysgu pan des i'n Cristion, a be sydd yn iawn? Ac yna'n dechrau ofni, oes dyfodol, oes gobaith, a fydda i'n Cristion mewn 5 mlynedd. Bydden nhw wedi dechrau ofni, dyna beth oedd yn gwynebu rhain. A bydda Satan wrthi'n sibrwd. Pob math o amheuon. Ond taflwch mewn i'r pot hefyd, yn ogystal â hyn, am ddigolandid a ddaeth pan daeth drygioni i fewn i'r eglwys. Ac mae'n cael ei ddisgrifio yn lledaenu fel cancer. Ac i ni'n gwybod digon am hyn dros y degawdau. Mae e fel cancer yn lledaenu ac yn dinistrio o fewn yr eglwys. Adnod 14 o'r benod hon. Yr adnodau sydd yn arwain i fyny at y calondid mae Paul yn rhoi i Timotheus. Adnod 14. Dwg y pethau hyn ar gof, cofia nhw, gan o'r chymyn gerbron yr arglwydd, na byddo iddynt ymryson ynghylch geiriau, yr hyn nid yw fuddiol i ddim, ond i ddad ymchwelyd y gwrandawyr. Bydd ddyfal i ddosod y hun yn brofedig gan Dduw, yn weithiwr difefol, yn iawn gyfrannu gair y gwirionydd, ond halogedig ofer sain gochel, canis cynyddu a wnant i fwy o aniwioldeb. A'i hymadrodd hwy a ysa fel cancer. Ac o'r cyfryw rai y mae Hymeneus a Philetus. Mae'n enw nhw. Dychmygwch wneud na heddi. Dych chi'n cael eich seithi siwr o fod. Cysnod yn gorfforol yna yn eiriol. Byddai'r e-byst yn dod mewn un ar ôl y llall. Yr rhai o ran y gwirionedd a gyfeilio'r nasant gan ddywedyd ddarfod yr atgyfodiad eisoes ac y maent yn dad ymchwelyd ffydd rhai. Maen nhw'n dod â gai athrawiaeth, maen nhw'n achosi i bobl troi o'r ffydd, maen nhw'n neud drwg i'r eglwys, mae e fel cancer yn lledaenu trwy'r gwaith. Mae mor wir yn diwe. Mae'n gallu siglo chi.
Pan ych chi'n gweld eglwysi falle eraill yn cyflwyno athrawieithau sydd yn anghywir, mae hwn yn rhemp yn yr oes yma. Ond i ni ddim fod i ddweud achos ni fod yn gariadus tuag at bawb. Dwi ddim yn siŵr os yw'r diffiniad o cariad yw dweud bod gau athrawiaeth yn dderbyniol. Dyw e ddim. Mae e fel cancer. Chi ddim yn bod yn neis i gancer. Chi'n ei gymryd e allan a'i daflu fe. Ond mae'r sefyllfa mor druenus. Mae e mor druenus. Dwi'n meddwl am y gynhadledd haf. Faint fydd yn trafferthu i ddod i glywed oedfa Gymraeg yn ystod yr wythnos yna. Heb sôn am yr iaith Saesneg. Mae yna ddigonedd o bobl sy'n dwi'n siarad Saesneg. Ond mas o'r Cymru Cymraeg, faint fydd a diddordeb i'w wrando ac i galanogi'r gweision yr arglwydd, i bregethu'r gair. Mae angen, ond oes, mae angen y heddi mwy nag unrhyw amser arall yn hanes ein gwlad ni, ac mae angen i'r arglwydd ddod lawr. Ond dwi ddim eisiau dweud y drwchwch fydd frawr neb yn dod achos dwi'n credu y gall yr arglwydd weithio'n rymus ac i ni'n gweddio ni'n cwrgweddi. Rhoff fydd i fi ddisgwyl y bydd y bobl yn dod mewn ac felly dyna'n gweddi ni. Yw ar bynawn dydd Iau am 4 o'r gloch fyddwn ni'n dechrau dod ac yn paratoi ac fyddwn ni'n gweld fydd na giw tu fas achos fod yr ysbryd glân wedi gweithio ar y neidiau y Cymru Cymraeg i drafferthu i ddod i wrando ar gair Duw. Ond mae'n sigloch i yn diwedd pan chi'n gweld capeli eraill yn dod ar ryw choruses bach i blant bach sydd ddim yn athraweithol gywir. Bod yna drymiau a gitarau a keyboards o gwmpas y lle. Bod nhw'n dod i'r oedfan i jeans a'i t-shirts. Flip-flops, mynd allan o'r cwrdd a meddwl, sa'n eisiau bod yn feirniadol o sut ni'n gwisgo i'r oedfa. Sdim ots gan Dduw. Sdim ots gan Dduw sut ni'n dod i addoli. A mae'r rhai o'r llefydd hynny'n ffynnu, maen nhw'n tyfu ac yn cynyddu ei niferoedd. A bydd rhai'n ddigon cyffyrddus yn y clybiau nos ar nos Wener ac yn y cwrgweddi ar nos Iau. Mae'n cael lot o hwyl yn y cwrgweddi. Fydd na lot o jokes. Fydd na adloniant, fydd na ddiod bach iddyn nhw, fydd na gacen bach iddyn nhw. Yn un o'r ddoi gyda'i gilydd i ddenu pobl i'r cwrgweddi. Pob math o bethau. Addoliad bydol, cnawdol yn lledaenu mor gyflym, ond diw e? Mae e fel ton, fel tsunami, ond diw e? Mae wedi mynd dros y wlad, doedd dim byd tebyg i hyn dros ganrif yn ôl, ond mae wedi dod, mae wedi boddi'r holl wlad o'r ychydig bobl sydd yn mynd i oedfa bellach. Mae'r mwyafrif llethol ohonyn nhw yn addoli yn y ffordd fwyaf bydol, mwyaf amharchus i Dduw, ac mae'r oedfa, mae'r pregethu mor gyffyrddus. Mae'n mor neis, mae'n siarad. Fi wedi dweud yn ddiweddar, dwi wedi clywed hyd yn oed yn yr eglwysi diwygiedig. Mae'n cael ei ddweud nawr, na ddylid y pregethwr godi ei lais hyd yn oed. Mae'n druenus ond diw e. I ni ddim yn codi'n llais ni ddigon. A does neb yn cwestiynu nhw. Maen nhw'n cael dweud y pethau yma, pobl diwygiedig hyd yn oed, a maen nhw wedi gyrru'r ysbryd glân mas o'r capeli. Mae'n druenus ar un ochr, mae'r bydolrwydd rhemp, ar yr ochr arall mae deddfwriaeth marwedd. A'r hyn sy'n gwynebu Cymru yw digalondid o'r mwyaf. Y dilliau o efengylu, y troi cefn ar gwir athrawiaeth, a'r bwyso ar ymdrechion dyn, a gyrru nerth yr ysbryd glân i ffwrdd. Mae yna gymaint o siomedigaeth. Paul yn gwybod hyn, Timotheus, i ti mynd i cael siom ar ôl siom. Erledigaeth ar ôl erledigaeth. I ti mynd i cael ymysodiadau ar un drwg ar ôl ymysodiadau. Ti'n gwybod beth? Fydd pobl yn gadael deglwys di achos bod y lais di riechel. Fydd pobl yn gadael deglwys di achos bod ti'n disgwyl iddyn nhw ddod i gwrgweddi. A fydden nhw'n mynd i gapeli sydd yn rhoi unau parch a bri iddyn nhw neu bydolrwydd gyda sêl bendith. Mae Paul yn gwybod bod angen calondid ar Timotheus. Mae'n ofnadw. Eithir, dyma be mae'n dweud. Eithir, cofia hyn mae'n dweud, eithir y mae cadarn sail
Duw yn sefyll a chanddo'r sêl hon, dyma'r sêl, yr arglwydd a Edwin, yr rhai sydd eiddo ef, a pob un sydd yn enwi Crist yma dawed oddi wrth anghyfiawnder. Peidiwch da chi byddai'r eglwys fodern yn dweud a pregethu hwnna heddi yn yr eglwysi. Heb newid y pwyslais a cyfieithu fe'n rhywbeth arall. Cofiwch fod gair Duw wedi ein rhybuddio am hyn oll yn barod. Mae i'w ddisgwyl. Mae Paul yn dweud o Timotheus, mae rhaid i ti fod yn barod. Cofia bod y Sylfeini Cadarn. Cofia dy fod yn eiddo'r arglwydd. Cofiwch hyn. Mae'r sefyllfa ni'n ei wynebu i'w ddisgwyl. Matthew 24, adnod 11. A gai broffwydi lawer a godant ac a dwyllant lawer. Nawr, ni'n gwybod, na? Felly pam bod yn dod fel sioc i ni? Matthew 24, adnod 24. Canis cyfyd gai gristiau a gai broffwydi ac a roddant arwyddion mawrion a rhyfeddodau hyd o'n i ddwyllant pe byddai bosibl yr etholedigion. Mae'n mynd i ddigwydd, mae yn digwydd. Felly mae rhaid i ni gofio hyn i beidio digaloni. Ond wrth ystyried hyn, rhaid i ni gofio bod Sylfeini Cadarn i'r Cristion, i'r eglwys, holl siomedigaethau ac ymosodiadau, hyd yn oed pan y rhai y credwch i bod yn sefyll yn Cadarn, ac yna maen nhw'n ildio, mae hwnna'n dod â siom, ond onid yw hwn yn dod â siom, o hwn yn fy magwraeth i yn dod â'r siom fwyaf, yn dychryn fi fwy na dim byd arall. Po fi wedi gweld rhai oedd yn arweinwyr o fewn yr eglwys, ac yna'n diweddu lan yn y byd. Ac hwnna'n siglo chi. Ond mae rhaid cofio bod i'w ddisgwyl. Rhaid cofio nid pob proffeswr sydd wir wedi dod at Grist. Rhufeiniaid 9, adnod 6. Eithir nid posibl yw myned gair Duw yn ddirym, canis nid Israel yw pawb sydd o Israel. Nid pawb sydd wir wedi credu. 1 Ioan 2:19. Oddi wrthym ni ar eithant hwy allan. Eithir nid oeddent ohonom ni, canis pe buasant ohonom ni, hwy aros asant gyda ni. Eithir hyn a fi, fel yr eglirid nad ydynt hwy oll ohonom ni. Petaw nhw bydden nhw dal yn ffyddlon, ond dyn nhw ddim, nhw wedi troi cefn. Mae am i ni wybod, mae Sylfeini Cadarn Duw, y saf, y gwir, saint, sef cadernid, cariad, rhag ordeiniol Duw. A oes na le fwy cadarn? Cariad, rhag ordeiniol Duw. Does dim symud hwnna, nag oes? Does dim hyd yn oed un cryndod yn mynd i fod ar y Sylfeini yna, a'r gariad rhag ordeiniol Duw. 2 Corinthiaid 5:19, sef bod Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb gyfrif iddynt ei pechodau, ac wedi gosod ynom ni air y cymod. Dyma sefyllfa'r Cristion, mae mor gadarn, os i ni wir wedi dod at Grist. Os i ni wir wedi dod yn gweld ein pechod yn heiogrwydd ac wedi dod a gweld gwaith Crist ar y groes yn llwyr ac yn unig sydd yn achub ac ein bod yn pwyso arno fe pan ni'n derbyn yr hodd o ffydd i gredu arno fe, mae mor gadarn. Mae'r addewid wedi cael ei roi, mae'r cymod wedi osod. Eseia 53:5, ond fe a orchollwyd am ein canweddau ni, fe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy eglisiau ef yr iachawyd ni. Dyna'n sail ni. 1 Pedr 2:24. Yr hwn ei hun a ddigen pechodau ni yn ei gorff ar y pren, fel gwedi ein marw i bechodau, y byddem byw i gyfiawnder. Sut? Trwy gleisiau yr hwn yr iachawyd ni. Mae mor gadarn. Cofia hyn, Timotheus. Cofia, paid a gadael i'r sefyllfa drienus dy ddigaloni. Paid gadael i'r un drwg, sibrwd a meddwl dy fod un Simson. Mae'r sefyllfa yn gallu edrych yn Simson. Ar adegau yn hanes yr eglwys ac yn hanes yr unigolyn. Ond rhaid cofio, tra yng Nghrist, ni wastad, pan ni wedi dod at Grist, ni wastad yng Nghrist. Gyda chi ni symud ymlaen, yn sydyn, yn ail, eiddo'r arglwydd.
yr arglwydd a edwyn yr rhai sydd eiddo ef. Dyna chi cadernid sail, yw sail yr eglwys y Cristion. Pob ymddangosiad heddi, am Sylfeini Cadarn, mae ganddo sel, mae wedi selio. A chanddo'r sel hon, dyma'r sel, yr arglwydd, neu rhan o'r sel, yr arglwydd a edwyn yr rhai sydd eiddo ef. Mae hwnna'n help ond diwe? Mae'n help pan i chi mynd adref ar unig Cristion yn y teulu, yr arglwydd a edwyn yr rhai sydd eiddo ef. Mae'n help pan yn mynd i'r gweithle, does dim Cristion arall yn agos y lle. Mae'n help pan yn cerdded ar lawr y stryd. Mae'n help pan yn dod i oedfa a does dim llawer yno. Mae'n help yn bob sefyllfa bywyd. Yr arglwydd a edwyn yr rhai sydd eiddo ef. Dyna i chi sel. Wrth gwrs, mae angen i ni afael yng Nghrist, oes, mae'n rhaid i ni ymddiried yno'n sylwch ei afael ef yn ni sydd yn bwysig. Dyna sy'n holl bwysig. Mae gafael yr arglwydd arno ni, ei waith ef yw fe sydd i agor ein llygaid ni, fe sydd wedi dangos i ni'n pechod, fe sydd i dangos i ni'r arglwydd Iesu Grist, fe sydd i dangos i ni ei waith ef ar ei fywydau, ei farwolaeth ar ei groesau, ar y groes ac yn ei atgyfodiad. Mae'r cyfan o Dduw. Yn ffaith ei fod ef yn ein hadnabod ni sydd yn hanfodol. Wrth gwrs, rhaid i ni fod wedi dod ato fe, ond fe nath arwain ni yno yn y lle cyntaf. Felly, onid yw mae hwn mor gadarn. Achos os yw'r arglwydd wedi peri bod diddordeb yno ni, os yw wedi dangos i ni'n pechod, wedi dangos i ni'n diwedd, wedi dod ag ofn trwy gwyddoldeb, os yw wedi dangos i ni ag arwain ni trwy raglenniaethau i ddod i glywed yr Efengyl, ac yna ni'n pwyso ar Grist, mae'r cyfan ohono ef, ac yna'n dangos mae ef yn ein nabod ni. Hyd yn oed os i ni'n simsanu, mae yn fe adnabod i. Mae'n nabod yr rhai sydd yn eiddo iddo. Mae'n nabod yr rhai sydd wedi dod a droed y groes, achos fe nath ddod yn un yn y lle cyntaf. Ioan 10, adnod 14, mae fi yw'r bugail da, ac a adwain yr eiddo fi, ac am hadwaenir gan yr eiddo fi. Adnod 28 o'r un benod, a minnau ydw i fy rhoddi iddynt fywyd trygwyddol, ac ni chyfargollant byth, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llawi. Dyna i chi gadernid. Does dim posib i neb i dynnu'r saint allan o law yr arglwydd. Hyd yn oed os i ni'n teimlo'n simsan. Byddai peidiwch â digaloni. Mae yna fath gadernid i'n sylfaenu ni. Mae'n ein adnabod ni. A oes na le mwy diogel? Cadarn hyn. Hyn oedd yn ordyn had hyd yn oed. Yr arglwydd a edwyn yr rhai sydd eiddo ef. Cymerwch gysur, felly credwch hyn, ymddiriedwch hyn. Mae'r ffaith y cawn i'r gair sel. Mae hyn yn gweiddi allan ond diwe. Ond nid yw'r gair rhywbeth wedi cael ei selio yn gweiddi allan awdurdod. Os oes rhywbeth wedi cael ei selio, mae'r gair awdurdod yn dod i feddwl. Ceir yr ymdeimlad cadarn yma, o amddiffyniad o unrhyw ymyrraeth. Ond nid oes na, mae yna rhyw awdurdod yn cadw unrhyw ymyrraeth i ffwrdd, pa mae rhywbeth wedi selio. Os oes rhywbeth wedi cael ei selio, mae wedi cael ei selio gan rhywun mewn awdurdod. Felly mae'r gair sel yn dod ar fath gadernid i ni, dim ond yn y gair. Wrth roi'r gair sel, ceir arwydd o berchnogaeth. Pan mae rhywbeth wedi cael ei selio, mae yna elfen o berchnogaeth. Ond ydyn hyn yn achos i lawenhau a pheidio gwangeloni, ein bod ni'n eiddo iddo ac ni all dim byd newid hyn, unwaith yng Nghrist yn ar ydym ynddo hi tragwyddoldeb. Mae'r defnydd o'r gair sel, selio, ceir yr elfen ein bod yn ddilys. Pan mae rhywbeth cael ei selio gan rhywun mewn awdurdod, mae'n dilysu'r peth. Mae fel dogfen gyfreithiol yn cael ei brofi i fod yn ddilys pan mae'n cael ei selio. Felly mae'r gair mor bwysig. Elfennau yma oll yn bwysig i'r eglwys ac i'r Cristion. Hynny yw fod cadarn sail Duw yn sefyll. Bod hyn wedi ei selio.
bod Duw y Tad, creawdwr y byd, yr holl allio, ei fod wedi selio. A fod Duw y Tad yn amddiffyn ei blant. Dyna beth mae'n dweud, bod Duw yn dweud, fe nai amddiffyn fy mhlant. A phan ceir hyn, ni chollir un. Amhosib colli un, pan fod yr holl alluog yn amddiffyn. Felly mae'r selio yma yn dod ar elfen o amddiffyniad, ac felly mae Duw yn dweud, fyddai'n eich cadw chi'n saff tan tragwyddoldeb. Fyddwch chi'n saff hyd y diwedd. Ni Dduw y Tad ein hadnabod, ein dewis cynllunio'r byd, yn ôl ymhell yn rhagwyddoldeb, am gadernid, ond am ymdeimlad o berchnogaeth, fod Duw y mab yn ein harddel ni. Rhoddwyd ni i'r mab gan y Tad, ond hefyd i Iesu Grist fe dalodd y pris i'n prynu ni trwy ei waed, ac i Grist gyflawni'r hyn oll oedd ei hangen yn ei fywyd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad, ond hefyd am sicrwydd, am gadernid i Dduw yr ysbryd glân hefyd dystio ein bod yn eiddo. Dyma chi Sel, Rhufeiniad 8:16. Mae'r ysbryd yn hwn yn cyd-ystio leithiau'n hysbryd ni beth, ein bod ni yn blant i Dduw. Mae Paul yn dweud, does dim safle fwy cadarn. Does dim cadernid gwell. Mae wedi selio. Mi rydym ni yn eiddo. Fel mae'r emynydd yn dweud dy fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Mae yna. Ond mae angen i ni gael ein hyneidiau ac felly ni'n gweddio. A dyma be mae Paul yn dweud o Timotheus. A bydd yr arglwydd yn dod. Ac y bydd yn dod ac yn peri'r sicrwydd yma, yr cadernid yma. Yr wyt yn eiddo i mi. Dweud y fod yn eiddo i mi. Dyna beth mae am gwybod, a dyna'r sicrwydd, dyna'r cadernid mae yna. A mae'r ysbryd glân yn gallu dod, a mae'n gallu rhoi dod ar selio, ac mae'n gallu dod a dweud wrthon ni. Yn cyd dystio leithi a'n hysbryd ein bod yn blant i Dduw. Am gadernid. Pa ots yw e, os i ni'n goffa mynd i flaen y gad ar ben ein hunan, a does neb yn sefyll lan drosto ni. Mae'r adegau dwi wedi meddwl, bydde fe dim ond yn neis beth ni'n cael rhyw fath o arwyddion. Oes na rhyw gefnogaeth, a chi'n dweud, does dim angen hwnna, achos hyn, os ni'n gwybod bod ni'n sefyll yn ar flaen y gad ar ein pen ein hunan, a neb yno, ond os ni yng Nghrist ac yn ffyddlon iddo fe, mae'r cadernid mor gadarn, mae e mor sicr, ond e saf. Felly pa mae'r byd yn edrych yno ni? Cos os yna rhywun sy'n gwrando sydd yn ceisio ac yn mentro dweud, does dim pwrpas ceisio'r ffydd yna, achos edrychwch ar ei gwendid nhw, meddyliwch to. Peidiwch ag edrych ar yr allanol. Peidiwch ag edrych ar ei niferoedd ni. Peidiwch hyd yn oed edrych ar ein methiannau ni fel Cristnogion yn ein safiad. Ewch at air Duw a edrychwch i weld lle mae'r gwirionedd, mae yna gadernid. Mae e mor sicr. Wel, i orffen yn drydydd, cyfrifoldeb y Cristion. Gwrandewch ar hyn, dyw hwn ddim yn boblogaidd iawn. I ddweud y gwir, allech chi anghofio'r adnod olaf, beth chi'n rhywun modern yn yr byd efengyledd modern. Neu, falle byddwch chi ddim yn anghofio fe, be byddwch chi'n neud yw, byddwch chi yn defnyddio fe, ond yn ei ddehongli fe yn wahanol. Dyna'r gair y fe. Mater o farn yw hwn. Mater o ddehongliad yw e. Dyna be fydda fe erbyn hyn. Dyfrio lawr rhywfaint ar y disgwyliadau dros y cynrifad, achos wrth gwrs i ni mewn oes wahanol nawr. Sym disgwyl i Gristion fod fel hyn. Either y mae Cadarn sail Duw yn sefyll, a chando'r sel hon, yr arglwydd a Edwin yr rhai sydd eiddo ef, a pob un sydd yn enwi Crist, yma dawed oddi wrth anghyfiawnder. Pob un. Ond mae rheina dim ond yw'r rhai sydd yng Nghrist. Nid y proffeswyr nawr, nid y crefyddol, nid yr efengylaidd, nid yr unrhyw beth protestanaidd, nid unrhyw beth felly, ni'n sôn am hynny, y rhai sydd yng Nghrist. Mae yna ddigonedd o'r lleill sydd ddim yng Nghrist. Ond i'r rhai sydd yng Nghrist, dyma awelir.
ymadawiad oddi wrth anghyfiawnder. Yn sicr mae angen i'r Cristion gymryd y cysur fod ei sylfeini mor gadarn ac i gredu'r ordynhad ein bod yn iddo, ei fod yn ein hadnabod ni, y sawl sydd yng Nghrist sydd yn pwyso ar ei fywyd. Chi, os ych chi'n Cristion, eich bod chi wedi gweld eich pechod a gweld eich heiddiant. I chi wedi gweld bod yr arglwydd yn mynd i'ch barn i chi, a chi wedi gweld nad oes lle gyda chi sefyll. Na fedrwch chi ddadle yn ei erbyn e. Ond dyna i chi glywed am Grist, a chi wedi clywed iddo ddod i'r byd yma ac iddo gadw'r gyfraith yn eich lle chi. Bod wedi dweud, oedd yn bosib i chi gadw'r gyfraith, fe na i fyw bywyd perffaith yn eich lle chi. Ond beth am yr madegau dwi wedi methu, a mae Crist yn dweud, fe es i'r groes a gymeres i'r gosb yn eich lle chi. Ond nod hwnna wir wedi digwydd. Nes ti goncro Satan ar bedd ac effen. A mae Crist yn dweud, do, nes i atgyfodi ar y trydydd dydd. Fe nes i goncro Satan ar bedd a phechod. A'r cyfan, dwi wedi gwneud y cyfan, a dwi'n awr yn y nef, dwi wedi esgyn i'r nef, yn eirio drosto chi, dwi'n gweddio drosto chi. Dwi'n gweddio byddwch chi'n dyfal barhau ac yn cadw'ch llygad arna i. Ac felly i'r heina, i'r rhai sydd yn pwyso'n llwyr ar Grist, i'r rhai sydd wedi derbyn hodd o ffydd i ymddiried yn Iesu Grist, rhaid i ni fyddhau. Achos bod cyfrifoldeb yn ond mae yna fwy na cyfrifoldeb, mae'n fraint. Dyw e ddim yn feichus, dyw e ddim yn anodd. Mae'n fraint, mae'n naturiol. Chi'n gwybod pam? Achos bod yr ysbryd glân wedi plannu hedyn o sancteiddrwydd. A dyna beth sydd yn rhoi'r awydd i chi am sancteiddrwydd ac am Grist. Ac felly mae'r gogwydd nawr tuag at Grist a sancteiddrwydd. A dyna pam mae gymaint o gwrthryfela y myd y crefyddol a'r proffeswyr. Achos rhaid i chi ofyn, os ydyn nhw yn hybu bydolrwydd, yna a yw'r hedyn o sancteiddrwydd wedi osod yna. Achos os yw e, fydde dim gwrthryfela ni erbyn e. Mae'n codi dychryn yn diwe. Ble mae'r pobl yma? Ble i ni sefyll? Ble dyn ni'n sefyll heddi? Ydyn ni'n pwyso'n llwyr ar Grist ac oes yna awydd i fyw i'w ogoneddu fe, a'i fwynhau e, ac i fod yn sanctaidd, ac i ymwahanu o'r byd. Pob un sydd yn enwi Crist yma dawed oddi wrth anghyfiawnder. A mae'r cyswllt yma drwy'r ysgrythur, o'r dechrau i'r diwedd. Ac os unrhyw un eisiau dadlen wahanol, croeso i chi ddod i ddangos ble yn y byd i chi'n ffeindio fe. Achos dyw e ddim yn y Beibl. Yma'r cyswllt yma droedd i draw 1 Corinthiaid 6 adnod 19 a 20, diwedd 19, ac nad ydych yn eiddo eich hunan cynnes gwerth eich prynwyd chwi. Dyna'r rhan gyntaf. Dyna'r ordynhad gyntaf. Gwerth eich prynwyd chi. Gwaith, gras, Duw. Ac yna mae'r adnod yn 1 Corinthiaid 6 yn mynd ymlaen. Gan hynny, gogoneddwch Dduw yn eich corff ac yn eich ysbryd, y rhai sydd eiddo Duw. Sancteiddrwydd. Cyfrifoldeb dyn. Sancteiddrwydd fydd i'w weld yn y saint, yn y Cristion, y rhai yma'r arglwydd yn ei hadnabod, ond i'r gwrthwyneb, yr anghyfiawn, am driennus i'r anghyfiawn, Matthew 7:23, ac yna yr addefaf wrthynt, nid adnabym chwi erioed ewch ymaith oddi wrthyf chwi weithredwyr anwiredd. Mae'n dychryn chi yn dweud? 1 Thessaloniaid 1 adnod 1 a 2, eithyr na ni a ddylem ddiolch yn wastad i Dduw dros o chwi frodyr caredig gan yr arglwydd o blegyd i Dduw o'r dechreuad eich ethol chwi i achawdwriaeth, gwaith Duw, trwy sancteiddiad yr ysbryd a ffydd i'r gwirionedd. Rhaid cael yr ymadawiad o bechod y troi ffwrdd. Rhaid gweld arwyddion o fywyd o sancteiddrwydd. Bywyd wedi gysegru i ogoniant Duw. Felly gai wrth orffen. Gai ofyn i chi, ble ydych chi arni? Y Cristion.
Nid oes angen yr ofn, y dychryn gyda'r chlochda'r y byd ac anghrediniaeth, yr atgasedd sydd yn y byd. Does dim angen siomi a meddwl troi cefn gan bod ni mor wan i bob ymddangosiad hynny yw. Dydyn ni ddim yn wan, achos mae Duw sofran, a dim ond dweud y gair sydd rhaid i Dduw. Ac fe all y lle mae llenwi ei bresenoldeb. Fe all e dyrru, dod ar tyrfaoedd i fewn. Os yw'r arglwydd yn dweud y gair, os yw ewyllus ef, am iddo fod yn ein dinas ni bellach. Allwn ni ddim dweud i ni'n gweddio bydd yn dod, ond mae hwnna yn sofraniaeth Duw. Ond beth ni'n gallu dweud yw, mae'n sefyllfa ni'n pwyso'r Grist. Ac i'r ymddangosiad y lygad i ni'n wan, ac i'r eglwysi chwerthin ac yn meddwl, pidwch am mynd fyna. Pidwch trafferthu mynd i'r gynhadledd. Gewch chi ddim adloniant fyna. Mae'n dweud, byddwch gadarn. Mae'ch sylfeini chi'n gadarn yng Nghrist. Ac i'r ceisiwr, gael dweud hyn, does neb arall. Does dim un crefydd. Dim gall y byd ei gynnig. Does dim byd sydd yn dod yn agos at gadernid safle'r Cristion. Does dim lle mwy cadarn na fod yn sefyll ar Grist, ar ei gariad rhagordeiniol ef. Felly peidiwch am mynd at unrhyw grefydd, peidiwch am mynd at unrhyw ffydd Gristnogol hyd yn oed. Dewch at Grist. A galwch arno, dewch ato, trai fod yn agos. Pan ych chi'n dod ato ef, a pan mae'r cri o'r enaid yn dod, fe fydd yn eich gosod eich enaid, eich traed ar gadernid ei sylfeini ef. Ac fyddwch chi'n eiddo iddo. Peth cyntaf fydd yn neud yw tynnu'ch baich i ffwrdd. Eich pechod a'i hoelio i'w groes. Fydd y gwaed sydd yn llifoddi ar y groes yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Fydd e'n rhoi clogin cyfiawnder yn gorchuddio yr enaid yn llwyr, perffeithrwydd Crist ei hun. Ac fe fyddwch chi eiddo hyd tragwyddoldeb, gan ei fod wedi ei ragordeinio cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Does dim lle mwy saff, mwy cadarn. Felly dewch ato, galwch arno. Eithir y mae cadarn sail Duw yn sefyll a chan o'r sel hon, yr arglwydd a Edwin yr rhai sydd eiddo ef, a pob un sydd yn enwi Crist yma dawed oddi wrth anghyfiawnder. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch am y sicrwydd, am y cadernid, ac yn gofyn i ti fadde ni. Mor aml i ni yn gwrando ar y sybrydion ac yn digaloni, ond gad i ni ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd o lle y daw ein cymor. Tyr di'n plith gweithio'n rymus, yn ein plith rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr. I ni gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gallwn ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 586. Mae oedfaon yn mynd heibio dyddiau wedi treulio i maes, heb ddim cyfri nawr ohonynt, ond rhyw ryddfan am dy ras. 586 gyda sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda chwi o hyd byth.